Hola curiosos y curiosas de la electrónica, bienvenidos un día más a nuestro canal de reparaciones. Hoy tenemos un patinete eléctrico. Esto es un patinete parecido al Dualtron, es de doble motor, tenemos tracción delantera y trasera. Nos llegó, como habéis podido ver en otros vídeos, completamente destrozado con lo que son las controladoras quemadas y demás. Se han tenido que pedir las controladoras nuevas y el problema que tenemos es que no hay información ninguna de cómo hay que hacer la conexión desde las controladoras a todo el sistema que está en el patín. Así que si queréis aprender cómo se hace, os vamos a dejar unos cuantos timelapse para que veáis el montaje y demás. Si tenéis dudas, lo dejáis escrito en los comentarios y ya iremos contestando poco a poco. Os vamos a dar unos pequeños tips al final del vídeo. ¿Cómo hemos ido averiguando qué es cada cosa? Bueno, para empezar, las líneas de motores, está claro, son los cables grandes. Además, tienen que ir siempre iguales, los mismos colores. Verde, azul, amarillo. Vale. Esto es un patinete que es de doble motor. Tenemos una controladora, que esta es la B y esta es la A. Os daréis cuenta de que la controladora A solamente usamos el bus de datos y no usamos más cables, porque en realidad no nos hacen falta. Vale. Esta controladora, cuando tú traduces lo que pone aquí, verás que pone una información que te dice brake low, que quiere decirnos que el freno va en low. ¿Esto qué no quiere decir? Que el freno va a ser simplemente un pulsador, el cual es la línea de cable blanco y negro,
que suele ir a 5 voltios. Cuando pone break high, suele ir a 50 voltios. ¿Qué quiere decir esto? Cuando tú midas aquí con el polímetro, aquí vas a tener 50 voltios. Y va a ser la línea de freno, pero en este caso tenemos 5 voltios. Vale. ¿Cómo hemos averiguado el bus de datos? Descartando un poco por código de colores. ¿Qué quiere decir? Azul, verde, morado, azul, verde, morado. Estos son los únicos cables que son iguales. Buscando información en internet hemos encontrado de que en otros modelos de otras controladoras, la cual esta se medio parece, el botón de turbo sale de la misma línea que va conectado a la pantalla. Con esa pequeña información hemos averiguado el botón de turbo, el cual sale, si os dais cuenta, de el bus de datos, que es el que iría a la pantalla, pero en este caso no, va en un bus interno. La pantalla la hemos sacado siguiendo también otra línea de colores. Los colores naranjas suelen ser alto voltaje, es decir, los 50 voltios en este caso. Una vez hayamos tenido la alimentación de la pantalla, tenemos un cable rojo. El cable rojo es el comparador, que es el que nos mide la batería del patinete. Si nos ponemos aquí, vemos que la pantalla tiene varios cables. Tenemos el rojo, que es lo de la batería, el naranja que tenemos, que es la alimentación, negativo masa, y aquí tenemos información TX y RX, que son estos dos, y esto suele ser velocidad. Con esto la pantalla mide la velocidad en base a voltaje, ya que estos patinetes no llevan sensores Hall. Es muy importante que cuando estéis haciendo todas las conexiones de este patinete utilicéis fuente de alimentación de laboratorio. Aquí concretamente estamos utilizando 52 voltios, ¿vale? Y estamos limitando la corriente de salida. De tal manera que si por algún accidente provocamos un cortocircuito, vamos a limitar esa corriente de cortocircuito al mínimo de la fuente de alimentación. Todas las pruebas las hemos ido haciendo con corriente muy baja y cuando ya hemos conectado los motores ya sí hemos aumentado la corriente de la fuente de alimentación para ver qué consumo teníamos en cada motor. A 52 voltios, cuando ponemos los motores en marcha, podemos ver el amperímetro de la fuente de alimentación, que nos mide 1 amperio y pico de consumo. Está un poquito elevado porque, por ejemplo, el freno de atrás todavía lo tenemos un poco pinzado, ¿vale? Si ahí hay un pequeño roce, si os dais cuenta, se queda la rueda frenada, ¿vale? Si liberamos ese freno, el consumo bajaría al amperio, amperio y pico de consumo, que sería lo que debe de consumir un motor de 1000 vatios, que son los motores Brundtler que lleva montado. Estos motores no llevan sensores Hall, así que lo que hace es que con las 3 fases va metiendo un tren de pulso y dependiendo de la velocidad a la que va metiendo el tren de pulso, esa es la velocidad de giro que nos va suministrando. Con ese tren de pulso lo transforma a través de una señal de datos a un cuenta kilómetros que tiene en la parte superior y es él quien nos va a decir aproximadamente a qué velocidad vamos, ¿vale? No lleva un cuenta kilómetros, lleva una estimación de velocidad, para que lo sepáis. Bueno, ya por último, de las controladoras, lo que tenemos que ir viendo es si la salida que tenemos de tensión es alta tensión, nos da los 52 voltios de salida, o tenemos baja tensión. Normalmente, si tenemos baja tensión o no hay nada, suelen ser para sensores de freno
y demás. Si sí saca tensión, como es este caso, saca los 52 voltios, este concretamente lo vamos a utilizar para la luz de piloto trasero, que ya lo tenemos aquí marcado. Para lo que es la luz de freno, bueno, pues tenemos que ir midiendo uno por uno los conectores, ir pinzando la maneta de freno hasta que vemos cuál es la salida que se activa con la luz de freno. Ahora, lo que es la luz de freno, que es lo que os vamos a enseñar cómo montamos sobre el guardabarro trasero. Vamos a ver cómo lleva dos tiras de LED y lo que vamos a hacer es encender una de ellas con luz de posición y otra con luz de frenado.